Assalamualaikum bos. Ya elah bos, pagi-pagi udah ganteng bener, udah bersih banget kayaknya itu kumis bos. Habis mandi ya bos ya? Bener-bener dah. Hai ya, lu orang kalau udah muji-muji gua pasti ada maunya. Gua udah gak heran lagi. Udah lu bilang sama si Susi, suruh gua, lu gua pinjemin 100. Buset bos, emang pengertian banget bos, emang udah paling baik bener bos gue sedunia, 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 sedunia. Hai ya, makasih, makasih. Udah lu sono bilang sama si Susi ya, lu jangan pulang dulu, lu lembur hari ini ya. Aduh, duh, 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 duh. Bos, ini saya pengen pulang buru-buru nih bos nih. Bini udah nungguin di rumah bos. Ya, ya pulang buru-buru nggak bisa lembur ini saya bos. Hai ya, lu mah orang sering minjem duit tapi kerja mah males bener. Suruh lembur nggak mau mulu. Ayo.